Sige, kapi ba? Guys, prepare. Hindi mo daw, sige, ba? Ay, tayo, Luwin. Set up. Banta. Yung pang ganun. Pick one. Try. Oh, ayan. Pick one. Unya na ang makeup no hair sa no. Hair first. Oh, cellphone na natawag na. Because before, you're so cute. Ay, Ano ba talaga? hindi naman na ano. Hindi nakaklaro. Babe. Naka-video yan, pero sige. Going. Na natin babaya. Secure man na guys. Wait, ito talaga. Eh, white all. Sige, guys, yan mag... Oh, shit.